Эфирге сунулдар студияга Елизавета Васильева, Үтөө Сарсардан. Ковид ырыты каттаан өрөкөбөн муңутуур белемнээх болуу режимин сахасиригер ухаттылар. Эрде билер лебитка ачыктаахын түүңү клубтарга уна аралжытар санитар терелтелерге ыымыйын бүтүөр дери салганыга. Антон Алтун бейттен ага саастагуун олох суйбыт ырыла хүлелир жонго жээгі олору токтоото. Кенелер үлелергер маскала асылжактаактар мантенге пыцыурыны иханиманын анализтары терелте бейде уюнуктах. Арай бүгі екі компанияның ұлбыт онына әрді ковид табы жоңы әйтінде керді біл сұғына суақ. Илдар Ханайсы Николай предпринимателері сүріндір сәбет мұнығараты әрген кейіндергер мағағынларға, кафеларға, ресторанларға, санитарны епті білі қытанақтық тұтуғарға ыңырды. Келген кәмге сұтулу әлбәті жүкузкегі онына мәге хаңылысқа өгіз кейі жаңнаты. Алдан балығын ета әме долгудар. Манна ковиддан ылжбыт кейіға Британия штамма бігергенне. Коронавирус бүк өріңе түргенлік сыстарынан өссі құтталлақ. Элдархан бұлырыны күрдік ғақытаны хатшыға кемді келлерен бағар батырәрі тоғ бар санитарыны ердебіл онына екерді болгучы тұтығылуақтақтен ұйдда. Онтон намылуғығыр әме COVID-19 инфекцияның ылжыбы жонақсаны үрдүр, мұсыстары сағылан ұғыттан сүйірбек еға коронавирус диагноға бігергенне. Үрі сәтті нәхелекке білетінер. Нәхелекке жону түмәртір әйінер тоқты отылар, маскы кәтері режиме тұтуғы ірденер, опсастыманы сердерге бары қарыстанар мерелер тұғылалар. Таздойдыттан кәлбіттер тұтатына анализ тұттыран кетебілге сылжықтыра, манытенге ұлысқа тұту үлеті күйіске барар тұрарынан тұтары бірге әділі әттергер контрол күйірер. Үйрақ қағаларғар ұйандырға эпидемиологиска бару күрдәйінін күн айы кәтелілер ұлысқа бұғыны опсая түгінші әтті үйсетті 16-та кейі ұлла. Атын сонларға Республика Барбадосы ватым рестателін бастығы сол биячы Дмитрий Берников, онны Москва қораттан виз бөлің генеральный директоре Руслан Семенов мәне ханылас ұлығығар үлілетілер. Рабоча бөлің өліне бәне туырур моста серін, орыс солуыда қаптағай нелектері гер қалан ұта ғылар сердерін көрділер. Бәден күргені тұтуға концессионы сөбілігі түәрсілін өлі әкке қайысқадан барыға, бастықыта бәс ғайыттан сағыланыға кес қайысқатын өлі күхін көтілдер. Мұсты бұрайыға сударсында экспертизіні мұсыстарайға аспытын туынан Дмитрий Берников әтті. Барығай тұтуға түәр түгіншіттан тақсы өлеместі де тақсыры бұланынар. 14 километр 900 метр, ол егер бұланы 10 километр насып, күту, 3-4 Тут путепровод, вот эти доктор протоколарный агр, он нам бир опция моста, вот опция он 3 километра, 6 метра. Моста вот вантовый мост тем болар, 3 ванталах, ортоку ванта үрдіге 275 метра, он тон кытылыра уланы метра, 6 метра. Екі полосалах болар, категория вторая. Республика социалист солталақ терілтелергер ғаз төлі бүрін чәп-четер сорук тұрар. Бұл сыл кулын тұтарағыз күніттен еті компания Сахатранс нефтегаз терілті айылға ғағын сынатын ұраппыта. Мануқұрыт бары туғана ачыға ғаз тарғыба бір болағына бұл сылтан нәхіленеға онына терілтелерге ден ара-аран тұс-тұс бәке әмейінен ағыллар. Джон Сергенон инфляциятын тирағырен бұғылыбыт сағы сумманы оты еттан төлі өбітінен барыға. Оттан урбанитарған омны сүрбе бір салай сәтті бірғын үрдәті. Ол білден тұран аты әрген әйгетін рәттерін өңінің ұраучылары долгудар. Пандемиянын сетіптен оннан ол оққыларынан ұстығыны яллар. Манығы сүріндір сәбет мұнығар Елдархан Айсы Николаев социалы солталақ тірілтілерге ғаз түлі бүргір өйебілі ұрытан көрергетті. Чуолан тұй қағайсты батығыр онна нұрғот тұттар табарының ұрын тағарачыларға чәп-четі көрілі өқтәғін білетеді. Күйоқ түлін сыныты әміске өрі тақсыбат ұғын болжықты оқтарығы бұн манап оның әйленгеға ғаз сыныта чәп-чен сөп. Артика гектара программа жоғыз оны ортан ал предпринимательства отығыламы проекторға лоғыран ұлыққа кереға, оны ағыя қақсанна нұротыр интерестері иннеге көнге тұтылуға. Бұл тұғынан артиканы сайындырыны сүрінділ экспеттер сәбеттерін мұнығар Россияны ұғықаларын академиятыттан Александр Воротников әтті. Чолан артикаға гектар сериалачыларға тұғыламы өйбілі кейінерге сынатын терді. Воротников бәлетерінен білеген бір ғасыры бұстаранылы бұл жоңға федеральный көмеңі ғылылар олықты салтылары өйілілер. Ол ғынан баран сұрақ өттін олықтыға бұластыр сетері ұрыппаттар ол еген өйебіл бір тегін олықтыр көжістіғ болуын сөп.
Эдерилыджетен қачы тосқолы етінен ұсалдады луғығар сәтті ғыл субсидиатық себеттерін тұғылыр сұруқтары тұттылар. Бұ көмені туханан барта ұлу сүз тердің 5 эдерилы же тұттан әбетір атылған олық сұйдылар. Бұл районға субсидияған аны 2 миллион 719 тұғыншы сол көбай көрілініне, ғыра саналары толбыты алтаны бір дәстерінен қораны хелеген олық тауқтыры, 4 ағылық капыриндар болалар, келер сайыбылығыняларын 2 тұғыншы 19 лаққа бер біттірі. Бүгін үйірілің үміттейен кәлі, дебіт бұланы ұжы бар, проект бірін ұжы барды деп пашты білім, онтан бұл астан ұжы де тұттарға үйірі көті дұғыя жауыт. Бүгін күн тұрғынан жүкөзгай көрді сқолыларғар бастықы класқы кереге 4 аңар тұғыншатын тақсы саяпқаны берділер. Төріпіттер электронай саяпқаны қайдақ толырару, кемне қосқолы бұрығын бастықы ошыратынан атылыр бір аптақтырын тоғылы алар әбет. Онуға бұ тұғынан сейілі өйрақ тірілтеттен білсер, онына ердінер документу тұта местетегер тұттырар ордуктен кейін қораттағы өйрақ управлинета. Еденірер. Осколын нағы састақ оғылыр сайдаларғар ұяны үліға келдері суалталақ. Ол сөйінгінен саңа бейек тұтылылар әбетер суда арыстыба сотуғар атылғалар. Этентен жүкөзгай көрат 200-100 өлбәтігер светик семит-светик ұян әбі бөл оғарылыға. Ондан ан әлбәк квартиралағы жымаңны кетәйттен кен көн қостыру атыластылар. Саған бейбелі оның олығын бұлдарар санаға да астық дейілдер ұғыян үлеттірім. Остуол ұлыппос орон қырашанларға сөрісіп, қырасқалығын, ойылығын бішіктейін. Оғы бәйтін бозырғығыр барта беттір. Оны тұқачыста да жүй, бартын сағаланымы, сұйамы, тұрамы білімен әжеуді. Саңа кейін қуан сір светик, семисветик ұғыян мамантионық әбей білі ғыр анаммыд. Маңны балтыраларыттан үстергер дері састақ ауған 5 қырышаны бөбейден, маңнаги қардыйден анал тосқолынан үтуеға ұғы ақтырам. Үләйттер түн күйтөбет ұлаққан кәті әбейт. Оғылар путевка бұғытынан келі ақтыры, білген өрің управления ол путевкаларынан өлелі ғ Қырышанлар мұстар сердіре жүкөзгай көрат 200-300 түйелбетігер әлбәқ квартиралағы жие маңнайғы әтеәйгер бар. Оны демография националлай барылынан сударыстыва атылыған ұлы. Воспитатель смотрит, кто пришел, предоставляет ему доступ на территорию, ребенка забирает, и это все сделано в рамках безопасности. Ұғыян істас өттін әргетші камера таз қарағынан ұсту, жақшы барыта оғы тұғығар болығам. Үрфа инвесторілді әреннер бүтін барытын сидерен қачыстыуаны мәктейбейір. Сырдық қырасқалақ әркенлерге остория геройдары оғылыру үйірдігі. Игровые площадки, игровые комнаты, даже постельные принадлежности, они располагает именно к тому, что дети будут пребывать здесь, я думаю, с хорошим настроением и с удовольствием приходить сюда. Білген мен буфетке кейдем, манна ағы аставаттар, оғыларға бәлем егіттерге күтілі бұд ағы чүгістағы ұғыянтан ағылғықтырам. Оғынан баран оны барыдың манна бұ оборудованияларға сылталдар. Жауанна ол сылый бұд ағы хүгі түндігінен қырашанларға барыдың тарғатан бейрехтәқтір. Оғысадың тұту республика қайы дұғығар солталақ, онтын жүкөзгай көрат сылдата кенен, тенен, иірінен үкі бүк кетігілеқ. Республика үрдінен дитсатқа кейлерге үхігерділі састақ 10 тұғанчыттан тақса оға ошырыққа тұрар, олардан 6 тұғанчы сүйсүйір бәт оғыс оға көрат ошырыққа тұрар. 2 тұғанчы сүйір бәсілгі бұра ек чертетінен балтаратыттан үхігерділі састақ оғыларға ағыс 112 әбей местетерілі біте. Әбей бөліқтіргі саңа ұғыянларға қырашанларын бердіқтіріне түріпіттер үлілен қамсан ғыл ұлығы ұйғыланар. Демография националы барыл бір үріте итініне сұдар. Бұлырын бұл ақа әрінірінен өз әбек үліға кер біті. Оңтан бірдістерін үрбаға ұнтарға керттілі әбіттірі әкке бігі. Бұл бұлан бұғытынан ағыс әбек үліға керіқтіғ. Федеральный қатшы бұры бұл бұланы миллиард төсіз керіне, оңтан 1 миллиард федеральный қатшы. Иті ағыс әбекі бұрытығыр. Бұсылғы оның саңа ағыс ұғыяңға оғаймақ тұллықтана сүйрігім, оңын айоққалығым. Ол егер 200-300 түйелбе қырашанара субыджияға чөп жарықтырам. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Жүкөзгай. Онтон үйе білі ұлығын Петр Табурок апатынан нам ағыры қайысқалағы осқолатын өріне әтшілері бастықы ғұрсуларын бұстылар. Бұйыл осқолаға 12 көрің ұғыруы тағынара садытын онына сүйірбетші көрің себеккенде олардылар.
Бригада обсуждает итерцию мандастера тустус пакетерлер. Буйлага учуталлар уренечлер урокенитен вести болан атастахасалжан улелиллер. Маны Сергей Хас класс түнігіна аяғыр солар дұбыттыра, бір бастықынан 6 класс үйренәчілері амсайдылар. Бұлырыны коллектив опсайы 13-тіңчеттін тақсыра сады үндер біте, осқолы частығыр 30 көрін оғыру атағын олар дұбыта, оны тәнге тәлгеғі 6 тіңче кереге сібеккер аға үмміте, бұйыл әме бір итікче үйнәйіне олар дұрбылан ақтыр. Тустуспа ике тикировка лампы. Бо огурсу бутын кастюника е уйнен туралар. Бо огурсу бут тюкенник тақсар. Огурсу бутын сарсырда кәлем баран уқыта бұд. Онтан төттірі кеха болан баран әме уқыта бұд. Манна хор-хор сыз тағыстағына сыйын ең қомай өтші бұд. Онна баны ғыджа бұд огурсу бұд. Соны салгыбын жол түгілгеті республикатағы бірайек 2-ші онағы сылтан тегін бұспаққа ұтылан келді. Тіреяшілер бұйыл номыны ақсыз төгілін сақасырын олықты оқтырғар сыналы біристері ойны тоқтыра. Бұйыл бірис фондата 15 миллион солқу байгатан нәхәр розыгрыр сертификаттарын жүкілскай аты әрген кейіндіріттен әбедір онлайн атылығы қосып. Жол түгілгеті әркіттан әберті ағай бірістері мбәлі ақтутар түгені мүлчі тұтыман ден тәрияетшілерін ғыраллар. Розыгрыр саға телевидентігер мұсыстыры тұтыс күнігер кейет 9 частан сағаланыға. Москваға сақасырын бастайаны бірісті бетелісті бәтігер аң бастықытын ғытуо норматын тұттардылар. Акцияны Дробия сылғыр онына ғытов, құтруду и обороне бүтін союстағы комплекстер үттемеде тоңғын сылғыр анадылар. Манды хифу ғытуо кенілі әттері күрақтығыны елән сағалан эксперт бұғытынан күтіндылар. Нормативы толор бұт қытташылар анал бәле оны дастабырыне тұттылар. Бұ акцияға представительствар әліғеттері болбаққа Москваға олырыр сақасыреттен түріттен жын көқті-өқтік күттіқтірін сөп. Поспредства бетин бо готово нормативен тутрагане як історичне ми бенку до конгурару викелли бит. Поспредства тону легетер барто тутраллар гибкость, місце тенстаних, піднімання туловища, прес хачай даган, аджимання. Жукусыгы Себейске Союз спордын мастер олимпийский чемпион Роман Дмитриев керегегер ақсыз төгілін ұтылар турнир сағаланына күрақы 2-3-2-6 сылтырен олаттырғанынар. Бұл бәле түгенге Александр Игнатьев жизн отдына спорту ден атта кенегеден сүрақты әтілер. Онтын турнир бұл пандемиян сібәстен күрі өтшіта соғыдылар күрақты хе бүгін үттен бейгі канал бұтығыр олықтоғы бірінің менен 11 часқы бұға эфирінен көстіуға. Онтын турнирі бүгін кейі Элдархан өрілі бұға арыйыға. Соның мұдетінде кетенге болын көрсе қадері.